An div goulm. Div goulmig wenn en em gare koulz ha div c'hoar evit doare. Unan anezho, siwazh dezhi, inouet en he c'hlud emezi, a c'hoantaas nijal da bell bro da ober e-unan un tamm tro. Penaos a lavaras eben e garez mui da c'hoata ken, hag ez afes da zilezer unan benn c'hoardener, ez afes kuit ouzhin da lakaat trubuilhoù da gouezhañ warno ma ruilho. Ma vije bet taos d'an hañv c'hoazh, mes gwelet a rez ez ao ket an delienn er gwez, gortoz anezhe en domm, perak kement a brez? Ha ma'z eus kuit, met ne soñjin ket nemet e taolioù traezh a sparfell hag an den. Ha pa welin o skeiñ er barroù-glav e kredin o c'houlenn atav daoust hag he deus war c'horre koant boued ha lojeiz hervez e c'hoant. Ur seurt prezegenn a skoas un taol-yud war galon ar goulmig ken dinec'h en he lud, met allaz, netra, netra ne c'hell trec'hiñ ar youl he deus da welet broioù pell. Lest da zaeloù war hor emezi, mont a ran e-baon rak kogaerez ar vran, hag a-benn daou zervezh pe dri e kred ac'hanon m'em bo gwelet leizh va c'halon, hag e teuin da gontañ dit kement a vo c'hoarvezet pa vezin dezhet kuit. Met da sizhun Gouzout a rez c'hoargaret an neb ne wel seurt ne gav netra da lavaret. O me 'welo bep seurt traoù. Traoù kaer ha spontailhoù hag a zegaso dit er sac'had marvailhoù. Hag e po plijadur e klevet eno oan, eno 'm eus kavet boued, amañ 'm eus tañvet poan. Amañ me a koll aze trec'h, te 'gredo bezañ war al lec'h. Ha kerkent e kimiadont en ur ouelañ dourek aet ar goulmig en hent. Setu zo ur kornaoueg o tont karget a zour, ur pezh koumoul zu hag eo mall dezhi klask an disklav en tu pe du. Er vezennig a gav e skourroù dister serr en hanter-zisklavenn a-vec'h. P'eo tremenet ar barr en ur skrijal e serr he vlu gleb hag e stag adarre da nijal. O welet en aerpark kelc'het a vez derv, er goulmig all o pipat gwinizh war an erv, e plavive da glask lein. Met allaz, paket eo e las an teledennoù gant fiñv vras, emañ sammet, strinket ha distrinket war e c'hein. Dre vilchañs al las a ya brein, un taol beg, un taol troad hag un taol gaskell, hag emañ-hi distrobet. Met kerkent ar vran o welet ar goulm o stlejañ rubanoù a zilamm a-benn-aer digor e grabanoù. Emañ krog en e choug pa vez o tiskenn eus an aer dispak e zivaskell er skoul du, bras ha kreñv. He c'halon strafuilhet adarre da rannañ hag an daou vloaz d'en em gannañ. Va c'houlmig-kaezh a sav gant ar pezh he deus c'hoazh an hêrezh hag a za da gouezhañ war doenn an ti-soul, pell diouzh daoulagad ar sparfell hag ar skol. Bremañ kaftezi e c'hello miret he zammig buhez, nann. En alioun bihan, en oajoù didruez a grog en e valtamm, ha den a lavaro penaos pe en e c'hell ar goulmig paour, bloñset, kammet, hanter-varv, dizonet eus ar broioù pell, leun-c'hoad e benn, kollet e vlu, torret e garr ha me 'oar, desket ganti skiant-prenañ.